Хызыхчы Сӧӧт аалда табығ комиссиязы орындағы школада тоғынча. Мында чонға ӱн пирҷең прай оңдайлар тимнел парған. Чуғынҷах ағырығ тарапчатхан туста арачылағ синнері ідӧк санға алылған. Чоннаң азынада чарыдығлығ тоғыс апарылған, килген кізі посты хайди тудынарын пілче. Че школа ол ӱгредіг апарылҷаң орын. Пеер кӱннің сай олғаннар кил парчалар. Оларның хазиина хорғыс полбас ӱчӱн табығлар иртчеткен кӱннерде школа тоғызына аалҷылар кирерге чарадығ алылған. Шыра аймаанда 14 участокта табығлар школада иртче. Пятница кӱнде пістің школада спортзалда хазых кӱні иртірілген олғаннарға. Че олар пасха, ниме, ізіктең кіргеннер школа. То есть пеер олар килбееннер. Киҷе пістің ӱгретчілер дистанционный, онлайн уроктар иртіргеннер. Понедельникте кӧріл парған санобработка школада. Пістің тоғынҷыларыбыс, техничкаларыбыс прай чуурлар полларны, столларны, парталарны, андағ оңдайнаң иртірілер прай ниме. Табығлар ӱс кӱн иртірілчеткені чонның кӧңніне кірче. Кӱскӱ аалдағы чонға уғаа маң чох тус. Че пу кӱннер аразында полған на кізі ӱн пирерге кил парар оңдай табар. Позының кӧңнін паза ізенізін читірерге. Чурт чахсы ла ползын. Кізі, чтобы палаларыбысха чол ачых ползын ӱгренерге, тоғынарға. Пӱӱн вот табығларға килгенде, пархаҷамның хада сағынчам, чтобы ол даа кӧксіннер, чииттер пілзіннер, что кирек чӧрерге. Чииттер табығларда аралазарға тың на хынығсыбинчатсалар, улуғ частығлар аны иртірбеске кӱстенчелер. Вера Санжиева пӱӱл 86 чазын толдыр салды. Че хазнада полчатхан киректердең тастыхти турарға хынминча. Хазии хомай полып, ибдең сых полбинча, аннаңар табығ комиссиязы андар кил парзын тіп сурыныс пічиин пасхан. Азах Сӧӧт аалда андағ алты кізі санға алылған. 19 сентябрьде олар прайзы иблерінде ӱн пирчелер. Амды чурт піске, вот, например, піске кирілерге оңдай пар, чуртапчабыс. Пенсия пирчелер, пеебіс пар, чейібіс пар, паза ниме піске кирек. Тоғынарға паза кирек чоғыл, тоғын салғабыс позыбыс тиин. А чииттерге хомай пу чурт. Тоғынҷаң чирлері чоғыл, чуртир чирлері чоғыл. Чахсы тоғынзыннар, а пу депутаттар. Тігі депутаттарны хыялар ла, а оларны алары турғызарлар. Оларға алғыс, чахсы тоғынзыннар. Чонны кӧдірзіннер, чонға чурт пирзіннер. Хакас Республиканың табығ комиссиязы Хазна Думазынзар табығлар ирт парды тіп санирға чарадығ алыбысты. Анда санға алылған табығҷыларның 37 проценті араласхан. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.